Hello guys, rana hai hinalam sogot tini sarigo Bubagra ni dagimwng bai boni luajijak boni chobamung bai chang mane kisi sa sokai mane bono chang rolainai hingke o jaga kok thaisa thani bo salainai hingke kok thaisa thani samani bisingo kisi sa manai sokai mane bono bo changse chugya jethek mani bono rolainai kwbang ta thugya hingke noro naitongdi soya kari ani video o hingke noro no video footage tak phano maliya khanai tani himale video log thangnai hingke shortcut photo nang noro no phunuk sini je manmani asuk.